Ang saimano kaham keno ano karei nengtai kubuni borongno hamjangmani. Ang kaham keno saimano ano karei nengtai kubuni borongno khapurjangmani. Saiman phano tamo khainai ani bukhale bujina nai. Nono simise hamjango. Te phano chena ani hamjangma rongo bujiya. Tamo sajinai nono. Asik bukhabai hamjagise bujiya ani hamjangmano. Kubuni borongno se kiar khai tongko. Kubuni borongno se hamjak tongko. Anoke hase hamjangliya. Kiar bo khailiya. Kol bo khailiya. Asik khabai hamjagise. Asik bukhabai hamjagise ani hamjangmano bujiya. Henke bayap song norok tirini or bidono bahang jaka comments khasari. Henke norok tabuk phano ani channel no subscribe khako henke subscribe khairedi. Tai bidono sajagai tokhake norok ni dolongo share khaya ta pokti hambai.